Mae gen I fi teulu a treftadaeth hen yn enwedig yn Llanllechid ar Water Street yn benodol. Fy nhaid a'i thad o yn rasio ac yn neud sioe ceffyla efo yn Dyffryn Ogwen a wnaeth taid mynd ymlaen i Gaer hefyd i rasio'n Gaer. So dyna di enw teulu ni di joci yn lle Davies. Di pobl yn nabod ni, mae pobl jyst yn nabod ni fel joci. A wedyn cyn hynny, mi oeddwn ni'n ffermwyr. Oeddwn ni'n ffermio yr merlod ar y Carneddau yn benodol ac cyn hynny roedd fy nhaid William Morgan oedd yn mynd ymlaen ac yn ffermio o'r can. So dyna di claim to fame fi fair. By William Morgan. By William Morgan. Ar beth sy'n Dwi'n cychwyn gweld wan pan dwi'n cyrraedd ar draws y mynyddoedd. Dwi'n fatha, sgwn i os oedd taid fi'n ffermio ar y mynydd yma, neu os oedd y merlod yma yn babis i merlod taid fi. Mae'n teimlad od, really. I berson doedd ddim yn nabod teulu yn ffermio. Dwi yn nabod yr hanes. Felly, gennyn ni llyfrau bob dim adra o sheep tags ni a bob dim o teulu ni'n ffermio. A pan dyn ni'n dod efo fewn, jyst yn meddwl dwi'n cysylltu ardaloedd wedyn oedd taid fi'n nabod pobl yn Gaernarfon neu llefydd eraill ar y Carneddau. Mae'n nuts, really, fod chi'n meddwl amdano fo. Dwi'n meddwl allai fedru pob plentyn o Bethesda meddwl yn mynd fyny fel Laban fel blentyn ac mynd ar goll a ceisio ffeindio dy ffordd nôl a dweud bod y ffarmwr am dal chdi os ti'n cael ei dal ar tir. Rhedeg lawr efo ffrindiau ar draws o Moelwnion a Moel Faban yn enwedig. A wedyn wrth i ni tyfu fyny a gael bach mwy o ffydd gan i'n rhieni mynd yn bellach. Mi oeddwn ni'n ymchwilio yn Nant Franco, neidio off Bontwerdd i fewn i'r afon. Yn enwedig, wrth gwrs, mynd fyny y Cwm Idwal a o gwmpas Llyn Ogwen. Fel person lleol, dwi'n meddwl, da chi'n meddwl lot amdano fo gymaint? Gennai teulu o Lloegr sydd yn dod draw a nain yn deitha fi, why aren't you going up the mountain? And he thought, well, they're just there. You don't think about it, you see them every day. Ie, sgen i'm esgus. Mae jyst yn rhywbeth pan ti'n byw yma weithiau a ti'n gweld pob dim bob dydd. Weithiau ti ddim yn meddwl bod ti angen mynd fyny. Ond os ydych chi heb, ewch. Cos mae'r golygfeydd yn gymaint gwahanol na beth ti'n disgwyl iddo fo fod. Cos ti'n gallu gweld milltiroedd i ffwrdd, dim jyst yr ardal ti'n byw iddi. A mae'r neud i'r byd teimlo llawer llai hefyd. A yr hanes a bob dim fatha fy gwreiddiau i sy'n mynd nôl ganrifoedd yn Bethesda. Pam da chi fyny'r mynydd a gweld ardal tiny Llanllechid, ti'n meddwl, waw, mae teulu fi i gyd, hanes fi i gyd i dod o fyna. Dwi'n meddwl un underrated ydi Ffynnon Lloer. Dwi'n meddwl mae o reit ynghlwm y prif Garnyddoedd, sy'n ei ddeud. A eisi yna haf diwetha efo un o ffrindiau fi, rhyw fath a fi wedi cael ei magu yn Bethesda. A dwi'n ei ddwy heb fod yna erioed o'r blaen. A oedd o reit yna, reit yn literally y Carneddau. A oedd neb wedi bod yna, dwi erioed wedi clywed un o ffrindiau fi wedi bod yna. A ie, swn i'n rili licio mwy o bobl fynd i weld Ffynnon Lloer. Mae'r golygfeydd yna'n anhygoel yna. Dych chi'n gallu mynd syth i fyny Penarol y Wen a syth ar draws y Carneddau. Ond hyd yn oed jyst yn Ffynnon Lloer, os ydych chi'n mynd fyny yna, dych chi trefan, gledera, bob dim, dych chi'n gallu gweld bob dim o fyny fyna. So, swn i'n awgrymu mwy o bobl mynd yna. Mae'n gymleth
Hefyd, oherwydd pan nes I symud I Bema Mawr, nes I'm wneud lot o ffrindiau yna. Felly oedd bywyd fi dal yn festa, oedden ni just hefo tŷ yn Bema Mawr. Mae'n cysylltiad personol I fi fel person Bethesda. A mae'n odd rili fod dwi wedi byw yn y ddau le yma. A dwi erioed wedi gwneud y cysylltiad bod, maen nhw ddau yn Carnedda, maen nhw ddau efo chwarel, maen nhw ddau. Mae'n teimlad od rili I rywun sydd heb di gael ei magu mewn un lle, ond di byw yna mwy am hirach chwan, yn lle cefais fy magu. Dal yn teimlad od, ond Bethesda dal adra I mi.